Umoya wokuphila. Moya wokuphila Wasezulwini. walehodimo Mawahlelekile. hawufulwele ho yena. Bosisa ukuguqa wakhe kulimba. Hlala nafatsa ukhuba bahaya epilekeng yena. Usasemncane la. O sale monyane ntate. Ngicela zonke insebenzo enzoyifaka. Ke tlo kopa ditshebetso tsohle tse ke tlo di kenya. Masibulale yonke imoya. Ha di bolaye ohle memoya. Sibulale ukufa Di bolaye ho shwa emzimbeni wakhe. mmeleng wa hae. Baba Ntate usasemncane. o santsana le monyane. Usamela phile. O tshwanetse a phele. Samela funda sebenza. Tshwanetse a ithute a sebetse. Namhlanje Kajeko ngizocela Nkosi. ke tlo kopa Modimo Yonke insebenzo yohle tshebetso ezawungena emzimbeni wakhe. e tlo kena mmeleng wa hae. Umoya wokuphila. Moya wophela Awuhleleke wakhe. ha o fulwele hodima ha hao. Today angaligezi ikhanda lakhe. Kajeko sika hlapa hlooho. Ikhanda angaligezi. A sika hlapa hlooho kajeko. Lento lena izomsebenza ubusuku bonke. Tshwanetse ho sebetsa bosiu bohle. Baba onamandla. Ntate wa na le mali. Nkosi Yesu namhlanje. Modimo le hodimo le lefatshe. Nkosi Yesu namhlanje. Modimo le hodimo le Moya lefatshe. wasezulwini. Moya le hodimo Nansi insebenzo. ke ena tshebetso Ngifaka kuyena. ke kenya ho yena. Namhlanje. Kajeko Ubusuku bonke. bosiu bohle Makasetshenzwe. ha sebetswe. Ubusuku bonke. Bosiu bohle Le moya memoya ena ayihambi ubusuku bonke. ha e tsamaye bosiu bohle. Mbosise baba. O hlola lefatshe ntate. Bonke babusise. Bohle ba hlola lefatshe. Isithunywa sami Lengelo la hao asihambe nami. ha se tsamaye le bona. Isithunywa sami Lengelo la hao asihambe nami. a le tsamaye le bona. Isithunywa sami Lengelo la hao asihambe nami. a le tsamaye le bona. Abahlathululi Ha ba hlapoloha. moya wenhlambuluko Moya wa hlapoloha